This is the express bound for Jewel. 途中の二子玉川鷺沼長津田で各駅停車にお乗り換えいただけます。担当乗務員、運転士は久保、車掌は森です。進行中は揺れますのでご注意ください。この電車は渋谷駅約5分本内で発車しております。電車遅れまして大変ご迷惑をおかけいたします。
The doors on the right side will open. から参ります各駅停車中央臨海駅にお乗り換えいただけます。電車遅れまして大変ご迷惑をおかけいたしました。傘の忘れ物が多くなっております。ご注意ください。前の電車に近づいているため速度を落として運転しております。Passengers changing to the JR number 1, please transfer at the station. The doors on the right side will open.